Акциа иалахәыз амҩан аибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟақәа рҿы инеины ашәҭқәа шьҭарҵон, ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәон. Актәи амш аҽны аҿар шьапыла Тамшьынӡа инаӡеит, уаҟа дара кәашеит, ишәаҳәеит. Ҳара Тамшь ҳаннеи, амца ҳаватәаны еиуеиԥшым аԥсуа шәақәа еицаҳәон. Уа дыҟан агитарист Ахра Авиӡба, иара агитара аҟны дыхәмаруан. Ари акциа даара ибзиоуп, ҽаангьы схы аласырхәырц исҭахуп. Иара убас аҿар ирыман алшара аибашьра аветеранцәа рыҿцәажәара, дара еиҭарҳәон аибашьра ахҭысқәа. Амцаҿы ҳазегь ҳаршеит ҳаштәаз, ҳкәашон, ҳшәаҳәон, алаф ҳҳәон, нас аветеранцәагьы иааҳаԥхьаз иаҳзеиҭарҳәеит ахҭысқәа, дара рышьҭахь абри ирҳәоз ахҭысқәа ҳазхәыцуан, ишаҟаз абри нас еилаҳаргон, нас ҳхаҭа, ҳҭаацәа, ҳабацәа иаҳзеиҭарҳәоз аҩныгьы ҳара иаҳгәалашәақәоз акы аҟан, ҳазегь ҳара-ҳара еибыҳәо убас ашьыжьынӡа ҳаидтәалан. Рымчқәа кәадахеит хәыҷык, аха амҩан ҳахьцоз ашәақәа рыла, аԥсуа шәақәа рыла ҳгәы ҳарлахҿыхуан, ҳгәы каҳажьӡомызт, ҳашнеир, ҳашцатәыз ҳдыруан азыҳәаны, ҳазегьы нас ҳаицхыраауа, аӡә даанхар аӡәы ҳаизыԥшуан. Гал ақалақь ҳаналала даҳԥылеит ахада, дареи ҳареи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҳҵеит, уи нахыс иҵегь шьапыла ҳҿынаҳхеит, шьҭа нас Егры ҳәа анӡа. Ашьыжь акциа алахәылацәа рымҩа иацырҵеит, урҭ Егрынӡа анаӡара хықәкыс ирыман. Агәалашәаратә ҟазшьа змоу акциа афырхацәа рымҩала аҿар еиднакылоит, дара Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых иазхьанарԥшуеит ҳәа азгәарҭоит аиҿкааҩцәа. Ахәыҷқәа рҟанӡа инагатәуп, аҿар рҟанӡа инагатәуп ари амҩа ишанызтәу, баша-маша акәымкәа, нас хык шамоу, ҳаибашьцәа иҭахаз ргәалашәара азыҳәан абри амҩа шыҟоу, абри зегь амҩан ҳахьцоз, ҳахьрылагылаз ҳара нас аиҿкааҩцәа ҳганахьала абри зегь раҳәара ҳаҿын. Аха са сгәы иаанагоит иҵегь абас еиуеиԥшым акциақәа ҟалоит ҳәа, аҿар есымша ирылаҳәалатәуп, абри ҳхамышҭроуп, абри раанӡа, иахьа уажәраанӡа иааргазар ҳара аҿар иаҳуалуп, ҳара ҳхәыҷқәа, урҭ рхәыҷқәа рҟанӡа анагара. Ари акциа традициак иаҩызахахьеит, есышықәса уи ахырхарҭақәа рҽырыԥсахуеит, аха аҵаки ахықәки шыҟац иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.